sini, ingetin ya. Nih. Ya. Pukul. Tuh. Nah. Ini kita ambil nih, di sini nih. Coba kita ambil tuh. Tuh. Pukul. Pukul. Mantap kan? Gua langsung ini. Pukul. Ini tuh. Kita ambil lagi nih di sini nih tuh. Tuh. Dua, tiga, nih. Tuh. Ini. Nah, sekarang caranya lu pukul gua coba. Pukul gua. Nah. Lagi. Kurang. Pukul. Tuh. Sekarang lu. Tuh. Kurang lagi. Kurang. Pokoknya gini nih. Ada di sini dia. Nih. Nah. Sekarang dari samping. Dari samping. Lu pukul gua. Tuh. Nah. Pas lagi. Pukul. Kurang. Pukulnya di sini. Pukul. Tuh. Ya. Sekarang lu. Nah, kan tadi dari dalam, sekarang dari luar. Tuh. Kurang greget. Jadi ini harus kurang pakai tenaga. Nah. Ini gua pukul nih. Tuh. Nah. Iya. Aduh. Ini lagi. Sekarang kita pukul dari dalam. Kita kenain, kita ambil dari sebelah sini. Nah, gua kasih contoh. Pukul, tuh. Nih. Nah, ini ke sini, ini kita nyosok ke sini nih. Nih. Wah, tangan keok. Nah, ini kita ambil. Tuh. Ya. Nah, sekali lagi. Tuh. Tuh. Nah. Sekarang lu coba. Ya, dari dalam langsung gimana cara nih ngambil ini? Ngambil juga kagetin dia. Nih, tuh. Nah. Nah, kurang. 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 Jadi santai, bertenaga tapi masih pukul gua. Tuh. Tuh. Nah, ini kita ambil lagi nih tangan dia nih, nih, ngambilnya nih. Pas tuh. Tuh. Coba. Gua pukul nih. Tuh. Sekali lagi, kurang tuh. Lagi. Tuh. Sip. Oke. Terima kasih.